Udah tahu belum kalau bikin kremesan ubi itu caranya simpel banget. Cukup gunakan ubi yang udah dikupas kemudian parut kasar. Setelah itu rendam dengan air garam kurang lebih selama 10 menit. Nah, sambil menunggu kita bikin air gulanya dulu. Rebus gula merah sampai mendidih dan gulanya larut lalu sisihkan. Lanjut kita kembali ke ubinya tadi, tiriskan ubi yang udah direndam dan cuci sampai bersih kemudian goreng deh. Kalau ubinya udah agak setengah kering, tuang 2 sendok sayur larutan gula tadi dan aduk sampai rata. Kalau minyaknya udah tenang, angkat dan cetak selagi masih panas. Lakukan secepat mungkin supaya ubi nggak mengeras dan mudah untuk dicetak. Nah, udah jadi kan? Gimana menurut kamu? Udah mirip belum sama yang dijual di toko-toko itu? Gampang banget kan? Yuk cobain!